rendezvous. Make some time for me and you. Get you over, treat you right. We vibing like. Hola, soy Lulu y bienvenidos a Lulu Wonder. You get together, you and. Como sabrán, o todavía no sabrán, me encanta cocinar y nada más lindo que poder compartir lo que a uno le encanta hacer. Hoy está nubladito, hace frío y me dio ganas de hornear un pan. Impregnar la casa con un aroma a pan calentito recién salido del horno. Ustedes también. Entonces vamos a la receta que sale pan de cerveza negra calentito. Pero antes les quería pedir que me apoyen en mi canal. Lo único que tienen que hacer es un clic en ese botoncito rojo que está abajo del video que dice suscribirse y listo. Muchas gracias. Ahora sí, manos a la masa. Shining on a cloudy day, and it don't matter what you say, 'cause even if the sky is falling, I'ma do it anyway. So save your worries, slide your loving. I can feel that good things coming. Finally believe that it's gonna be a bright one here. Nothing wrong on the horizon, but I'm always in my own head. Yeah, I was getting tired of trying, forgetting every word that I said in all those old conversations that turned into a melody. I'll be waiting for autumn days ahead of me. Those words that put me under are never coming back again. I like my beat with some soul, I like my girl with some heart. I only love with my whole, I don't know how to give part. I don't know how we gon' finish, but I love how we done start. So let's take a night to just be who we are. So I ain't got the time or the energy, unless it's towards a goal or a memory. And to be doing things that I don't really love. Only light I had was coming from the sun, but now I'm shining on a cloudy day, and it don't matter what you say, 'cause even if the sky is Llegó el momento más esperado, la degustación. Estoy muy deseosa para probar cómo quedó este delicioso pan de cerveza negra.
A ver, con mantequilla. Oh, sí. Espero hayan disfrutado la receta. Cualquier duda me escriben en los comentarios que lo voy a responder lo más rápido posible. Sigan en sintonía y nos vemos en la próxima. Chau.